Vabbè, ci può spuiare, si può sbannare. Come si dice? Può chiamare. Alleggiu. Non è che... No. Vedo perdono, eh. Sì, si mettono davanti. Io, diciamo, cercando informazioni, dico, però la maggior parte delle informazioni Sì, diciamo, la maggior parte delle